Angbong Ingti Kathar long live! Long live, long live! Angbong Ingti Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Angbong Ingti Kathar long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Karbi Anglong ansose. Long live, long live! Nangbar noi, nangbar noi! Nangbar noi, nangbar noi! Ingthan noi, ingthan. Chiklo jonthom keplengpo. Ha Diphu chetoklonglo pulotangte Karbi Anglong adangpi keng pen kedam kechedang pu ateng kon abang ke. Tovar krongkrong kedam anke Karbi Anglong adangpi ke keng pen kedam dia thai ke nahok ta apar ke avelo. Lasi labangso kachesong athaksi abang pulo do or die pusi pulo. Thi te thi, reng te reng. Thi te thi, reng te reng seta laso keche kebi ason amen ke ingthanvek nangji pusi athe pi-an ponlo. Seta non tumi tumi dik het dak Kheroni Phelangpi lake nelitum ahavar amatlo, nelitum adim lo lake. Hala dak ilitum KSA klembangphu atum lapen kaprek kaprek rachari asong klembangphu atum si hala dak ke areng sopoplo. Seta ilitum kachechardun ke komane kopine asong pule kachechardun kali, seta itum e-ok evi isivet ekhei isivet atumsi areng sopoplo. Laso apotsi kachechak un-esi Karbi Anglong atok ano ta pini suluk sodak aning kithi saiselo, aning kipung saiselo. Kopuson a-Karbi Anglong, kopusonsi pini itum longri longpat ahemphu lo. Itum si dak ke kachepahemphu lo pu mesen le kosonsi ehem apikhup long ereng sopoplo pu aning thi theklo lapen chingrum theklo. Chesong dutlo. Lasi laso kachesong along tumi tumi dik pen pubomlo. Non apor ahut song, party, dhormo keduk keplang chephlak phle pin pensi itum epengvet chesong nangji pusi pulo. Lason mathadunsi nelitum ta mathalo. Ko laso long walk to justice pu keng pen kevang kachesong ke itum asong pensi klemlo, nangchesonglo. Lasi ton non apor suluk sodak kachesong apor ahut pachetongdun nang. Lasi pini ilitum pini penap abang ke keng pen kedam asapso sang sidang pusi pulo. Halaso kachesong aklam along dodun sinang, angri angdon dodun sinang pulo. Seta nanglitum ta kachesik tang saise pulo, amatsi to inghong nak ne dan nangji, chonghong nak ne dan nangji pusi itum puta vangbor-idetlo. Lasi nanglitum apharman lo. Nanglitum pen chingkilong nangji, chetheklong nangji, lapen kardom chipilong nangji pusi pini nanglitum athengno anta vanglo, non ta chingkilonglo, lasi kadokave ta ning aronglo pusi ning thelo. Ning aronglo kedi kadokave ta. Lasi don atum rap atum, ilitum non ining kachibi nangji abang ke akemang abang. Punon, punon, punon ta akemang abang thunvek nangji apot. Non ladak laso PGR, VGR pu alongle. PGR, VGR pu ke lake grazing reserve pusi pulo, ladak ke sorkar pen kerai tang alongle lake. Kerai ta monit atum aphan hem pachikim nangpo aphan le dak kerai kali. Dak ke marat api, hem kapangreng api, kachopanji adim aphansi dak ke kerai pi. Non halabangso adim alongsi ha Bihar pen kevang amuluk aphansi dak ke non ke hem rit pachikim varetlo, nok ta chiri chiri. Ko-an dak alongle aklam kemeso kali, daksi padothiplo. Aso asu chanjailo, anparta ha Bihar pen ta apunu, apesar, a-ong, ani pu chehangbomlang. Amatsi dak plengsetlo. Nangplengbom, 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 nangplengbom amat non abang ke ilitum aphan ong munak. Amatsi non ke ilitum aphan nang-ong munak amatsi hala aning kamatha, aning kethe abang akele angsong arlujetlo. Non ke netumsi ong munlo apot, netum jat le klem ta netum aphan ke thangta nangvi thekhelo pusi matha thuronglo. Lasi an ajir kiting pen, pini penap kali, karjulong ajir ding pilo, second Bihar, second Bihar pu kaningje arjudunlok pilo dak. Second Bihar pu ha dak Kopili akung lo. Kopili akung lo. Lasi laso angthek kedamtang ta KSA atum Karbi Anglong kangkir kephak ahut a-bike ala Jangpho tengki along thengton lamlam det ason ta bilo aphrang. Lake ningkan pho throk aphrang lo. Seta lapu-an hur chochit ason halaso ahut. Seta non abangke hur chodutlo, mesenlo. Seta neli kipu abangke kopi apotsi ilitum ning kithi ke komatne areng so-et ahutsi ning thilong kithilo. Haladak lo kacharli avarsai meme. Laso ajoine ke angtan osomar atum lo kacharli aphan ha keche kebe parok hem pidun nangthai titi. Anke kesung phopikpik. Seta school ingpupe. School kangputhu komantulo. Sumina Ronghangpi aphan bang cholangrem det pen methor dut pesek hok ansi itum school kim ke di. Itum me kaita sunelo. Kaita lapu helo. Komatne aphan thordut, komatne aphan pesek dun, komatne aphan sap-et, pithi-et si ining pung dun rong iti. Lasi non mang ering nelo. Ahokpet ke itum alongle phelang bang cherai detlo. Pawan Kumar aphan homosti isi asar bat detlo. Ajit Kumar Dey aphan havar kehan asar bat detlo. Komatne Mukut Mahanta, Dhekial Phukan aphan homosti Bokajan asar bat detlo pu lake bat ahut si itum ke ning thi nangji pulo, ning kang nangji pulo. Neli pini party song alam le kapathe kali. Pawan Kumar aphan ke Karbi atum ta vote pilo ke ante. Pidunlo ke ante. Pini ke la itum sangkot kipi avo si mek nangthok pulailo ke ante. Itum kachopathedun, itum hor kipidun abangphu atum si pini itum aphan nangsaplo. Mo anisi ke la itum hor kipi, itum sangkot kipi avo si emek nangkangthok kalilo. Dak pensi nangterek pipo. Sarthe Phangcho tha tharve hidi, nelitum pen rong berong thaklo. Sarthe Phangcho alongle chiri 21. Paramananda Bhagat pu a-Bihari abang longle cherai pidetlo chiri 21. Sarthe Phangcho abang case kachedan Guwahati High Court pen karting karting lapu-an lo, akhi ada chepi-ik phak, non ke Sarthe Phangcho ahem abang ke pu angsong langlo pulotangte asar nung pen ha sining ta chichar plot. A-Bihari ahem abang a-tractor ta do, gari motor do, non. Pini longri longpat ahemphu atum si pini lapu-an itum aduk chinglukung. Ha abang aphan abang ke kapangtuilok itum. Lasi sarpalam thelo, Karbi atum sarpalam thelo, eso ke rap chi-ur, bang aso si karhidun pu hedi. Lahelo ke, pini ke, itum aphan nangkachari nangkachelon atum, Karbi aso apok er aphan ke rap urkoklo kedi. Rap urkok si pini pakheng hok. Seta ha bang aso aphan ke donjo. Aphong aphong lo kaningje, Marwari aphan si kuti 5, kuti 6 a-contract kipi. Ining chinangpo ke itum. Ining chinangpo. Laso Marwari atum ta Karbi Anglong Hemprek kehang ahut avi aphi tong kipu ma? Komat te, akorte muti tong kachekak nang, kachekak nang ma, hem re tong me kachekai nang ma, ma kopilo ta keklem ke. Komatne aphu ma, komatne apesar ma, mane ven chepho chero ma. Koson itum kuti 5, koror 4, koror 5 contract kipi hailo, laso Marwari Komol Jain aphan. Non pini Diphu chelanglo pulotangte emek athengno. Khei kivir ke chechar ya. Itum methang a-Karbipi atum ke hithi kunar long lapu. Aber tarjulim jam ingni prongpo han kachojor. Di. Pini ariho, pini birik, pini han tara, han thu mehe. Tot prong. Komatne Marwari hem abang ke hem kangtui longsi ingchin arong sangti kejorlo. Lale khei kivir kalilang mante. Khei kivir ke lahelo ke ante. Seta itum ilitum checharche. Lasi don atum ram atum chethanlo pulotangte ining jangje meme alam, ining kasiksak alam dopiklang. 2016 aningkan, Diphu rongsopi along Karbi ariso atum ape ri chehek er kachesong pi pulo la. Amo kevangve atum ma. Amo kevangve atum kali ke ante. Kamatha thekthe kali ke ante. Api apo aphan aman apeng kachipi thekthe atum kali ke ante. Lo kacharli kave atum kali ke ante. Matha theklo. Mo anisi ke emethang adet alongsi ereng sopo. Emethang adet alongsi bang nangcholangrempo. Bang nanglangset, nanglangjir, nanglang-ai ason dopo pusi itum chesonglo ke ante. Ningkan ingkoi thomkep, phlikep, phokep, ephrang kopisi kemanji ma chechar-etlo. Laso kachechar si lapu-an kachesonglo ke ante. Karkum, Kakonglong. Ason ason dopiklo, rong asar, ru asar kethe keding pen chejengtoi, rong abas adim pen chejengtoi, mekar methur kethe kere atum pen chejengtoi atum chesonglo. Seta pini arni anta laso keche kebi amen ingthan nangji pu non ta pape kethelang. Pini kopi apotsi party song dhormo kachepate nangpo ante. Jongsi parok amen le ingthan plang. Pini beha bepar keklem a-Bongali, a-Marwari, a-Bihari atum aphan. Jongsi trading license beha bepar keklem alo ingthan thai pusonte, pini itum ingthan lam aphi abangke itum party song le itum chivung pring sita lam the un-e. Bang jok asong le nanghai sita itum chehaipo ke di. Bang aphan amen ingthan aphi ke. Sita non la chunche aphrang si itum chivung pring, chivung pring. Si chethan aling sita non kopai keme arnam si pini Karbi Anglong arat aphan amek kangpo atenglo. Parnisi ke dak kadokave Karbi pu avi kili atum an ke elong pen atum chesong theklo. Halaso aman pidun pensi pini itum party pen kedeng asai angdeng sitame itum sangchot sinang, kadokave along angri angdon dodun sinang pusi. Non alom abangke sangchotji pusi chesiklo. Lasi mo pen alamlo, nangtum athengno kevangji aphan loksi pini ke kevangchotlo. Nangtum aphan alamlo pini abangke. Si non neli lamthe kiripo, don atum, rap atum, non aphong kachesong ke pini dak kachetong abangphutin ta aning chesek lok, aning chesek lok hangjang non. Keche kebe atum aphan katharle, keche kebe atum amen kangthan jongsi itum pachunche pulotangte, ningkan kepho, ningkan ingkoi aphi ke itum ke abe kephlutlo, lapen itum ke nangchirui ta un-elo don atum. Itum ke virdet po lake. Lasi non aphong kachesong ke, parnisi dak PGR, VGR along pen tharle vek nang pusi itum chesonglo, lapen non ning ingkoi arni. Ingkoi arni chingvai sinang pusi pulo, lasi itum asong pen ta kachingvai along ke chedondunlo, chingvai nang. Seta kachingvai arni, non ingkoi. Pini balo penap kep lo bo. Kenap penap ke kresirkep ingkoi, 20 arni ingkoi arni jongsi Karbi Anglong arat aning theklong, aning ingsamjin alam jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum jongsi paklang thekthe pulotangte council kachingvai achatai pensi kachesong chengpo. Hadak penlo. Hadak penlo kachesong chengpo. Lasi thi chethi reng tereng do or die pu. Lake ning chesek lok oi lake. Kevirlo itum ke. Itum ke kevirlo. Ining chesek lok chesong nang lapen pachun ta pachun vek nangpo. Lahelo. Si don atum rap atum. Karbi akhei chethe pading nang. Rat kachesong pangtang nang. Itum akemang pachun nang. Laso seme dengsi pini nangtum athengno lam kejai tongkoklo. Kardom. Long live! Long live! Long live! Kardom de. Kardom. Oi. Lake ning kangsam pen lo si kai si pen. Cholo, cholo, cholo. Ning kangsam pen lo. Hello. Lake dang lo. Rong son rong. Orang sina. Zindabad! Karbi Anglong zindabad! Karbi Anglong zindabad! Bahai na, bahai na. Zindabad! Karbi Anglong zindabad! Karbi Anglong zindabad! Bahai na, bahai na. Zindabad! Freedom for great! I'm going down. Long live, long live. I'm going down. Long live, long live. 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 Angtong Ingti Kathar long live. Long live, long live. Angtong Ingti Kathar long live. Long live, long live. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No Autonomous State. Long live. No Autonomous State. Long live. No Autonomous State. Long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. KTS apharman ingthanoi. Ingthanoi, ingthanoi. KTS apharman ingthanoi. Ingthanoi, ingthanoi. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi akhei nang bonoi. Karbi akhei nang bonoi. Karbi akhei nang bonoi. Neli isipet lonang. Neli isipet lonang. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Tribal unity long live. Tribal unity long live. KTS apharman ingthanoi. KTS apharman ingthanoi. Karbi Anglong long live. Karbi Anglong long live. Karbi Anglong long live. Angtong Ingti Kathar long live. J I Kathar long live. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Karbi akhei pangtang nang ma? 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 Karbi akhei nang bonoi. Karbi akhei nang bonoi. Karbi akhei nang bonoi. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Angtong Ingti Kathar zindabad. Zindabad, zindabad. Angtong Ingti Kathar zindabad. Zindabad, zindabad. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. Lapen alanglitum aphan, ilitum kangthum karne. Arnisi pensi ilitum pangchenglo, Salon Teron along pensi, non abangke pini nithom kechok. Labangso along, ilitum Angtong Ingti akehai aphan, karcho ponji aphansi, neli hingkeng nang aphan, Puthot ako neli pachini thu moni, Vice President Koyasing Tokbi. CC along pen spokesperson Kensing Mili, alangli pata chipat, rat theng chipat chipat apor apor. Puthot ako